Okay, kha ye mibomo iyi. Ee. Ndi na luṱanzi. Ee, hafhaḽa hune vha khou wanela mibomo ndi tshisimani tshi no pfi ndi tshisima tsha Tshamarotha. Okay. Ee. Dzhiwa ḽa marotha. Ee. Ha sa rotha malofha o rotha miṱodzi. Ee. Then hezwi ri tshi godima ri tshi godimela nga hafhu fhaḽa phanḓa nyana ri khou tsa nga mukano une wo kaukanya ḽa Fondwe kha ḽa Vhungoni mara Vhungoni u khou welela kha ḽa Fondwe ḽo khaukana na ḽa Luṱanze ri tshi khou tsa nga kha tshisima tsha Tshamadzhege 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 ee Tshamadzhege ra fhedza ra mbo ḓi vha ri khou tsa u swika ḽi tshi mbo ḓi ya ḽa mbo ḓi ṱangana na mulambo wa Tshipfudoni. Tshipfudoni wa swika wa mbo ḓi ya wa tshaisana na ludambo lu no khou bva kha ḽa Fondwe wa Lunwandau. Lwanda Lunwandau Lunwandau. Ho vha hu tshi nwa dzindau. Okay. Ee, Lunwandau. Okay. Ee, u bva hafho Lunwandau khouḽa wo no ṱangana na Tshipfudoni u khou ṱuwa wa mbo ḓi ya wa mbo ḓi dzhena kha Mutale. Ee. Zwa isana. Okay. Mutale khouḽa u khou tsa u khou mbo ḓi swika wa mbo ḓi vha u khou khaukanya ḽa Luṱanze wa dovha wa khaukanya muvhunduni wa Tsharotha Ee. na kha ḽa Tshiṱangani ḽi no wela kha ḽa Tshidzivhe a si zwa u khou tsa u tshi ya Fhulufhedzini. Okay. Ndi hezwo.